ma nukjak phai phikha, tamani hwnkhe joto sai mano. Tama buphang kha, tama buphang kha, TSR khaiwi, oro bising sub inspector Duhtara. RC kainwi, athukri kainwi thepajak. Nijeni bwsajwkno bwsa chwla maya hi bithi charwi butharkha. Bo borok mwnwi sode ba twma bo uansuk naigra sidi. Borok mwnwi sode, gada de, posu de, uansuk naibagra sidi chini Tiprasa public rok. Bwile bwsa maya hisi khabrwngmung, khabrwngmung mwtaini thani, Isorni thani suri bwsa rojadi sai tongo. Bo khe masa sanya mangnwi no si. First ni no to nijeni bwsai hini bol tongkha, ba hwiwi tongkha, tabuk last o kheno buma bo nije ok chuwi, nije ok chuwi, 8 mas bohogo chuwi, kosto khaiwi, swngchar phunugwi 2 bosor kalha, nijeni khaklani, khakla thwino khawi. O musuk Rosindra Debbarma khe twma buchi kha bo khe, mana chot Rathindra Debbarma. Omo tei hai rokno no Tiprasa public rok kwthang sasti, o bwsajwk bahai khe thwima tong, bo sai double sasti nalai thwi. O bwsajwk bahai khe sasti ma, boni sai double gun bono sasti ma rwnai. Rathindra Debbarma phu. Mana chot bwnwng khe borok gana wngwi no bwhwi kwnwi naha. Thik ase? Bwhwi kwnwi naha. Nini bwhwi mangnwi le chwla de bwrwi de? Nono se swng muchungo ang. Rathindra Debbarma, o nwng bwhwi kwnwi namani bo chwla de bwrwi? Mana chut. मत छोड़ो, त्रिपुरा जितना पब्लिक, रथिंद्र देबबर्मा को मत छोड़ो, जिंदा काट के रख दो, ये मेरा वादा है। इतना घटिया पूरा जिंदगी में हम ऐसे नहीं देखा है। Nuk phai bo chwng buini deso o bwsa bwrwi mal hang kheno bwhwino togo ba bwsano ono jaga rok berai kai phaio. Haba butharya. Omole bithi charoi si buthar sio. Kya insan? Bode nwng TSR no, nwng aswk TSR kwbangma no bahai khe nwng control khai tongma kha? Aswk nini dimag kharap hwnkhe bahai khe nwng control khai ma kha? Rathindra Debbarma. Nwng bahai khe nwng kotor ma kha, bahai khe nwng dui tara thepa ma kha, two star bahai khe nwng thepa ma kha? Nini bwsa, masa, bwrwi. Mama no twiwi se nwng, nini jeni bwsa no buthar kha? Uff, belai mo khariyokma chwngsa. Buma, 8 mas bohok chuwi, khaklani thwino khanwi pusi tei phikha. Bwswk khariyok kha, ba bwswk khariyokma chwngsa. Mana chut nwng kheno bwhwi mangnwi nawi tongthok tongo. लौंडा उसको मत छोड़ो, त्रिपुरा का आदमी, मारा चोट, bangchut. Bo si TSR aswk jawan kwbangma no samal khai tongma bo. Nini brain kya hai yaar? Mara chot. Abo ang tongmani hwnkhe da police rok sani ang nono thangwi dogo loge no roi roi khemo. Omo ta Rathindra Debbarma, mara chot. तू इंसान है गाड़ा, gyan kwrwi. Nwsajwkno nwng bahai khe buthar, boni sai double sasti nawi nono butharnai Tiprasa public rok. Direct no phasi rwdi, musukno, omo ta mana chunno, bahai khe nwng aswk TSR jawan aswk no bahai khe samal khaima kha, bo dimag bai nwng control khai tongma kha. Are to nwng chakri khaibo thik ni, ba bwhwi mangnwi naha, kaha kok no thik ni. Are ni nwhwi de, nwhwi de, ang bwhwi bwsa bwrwi nanai hi swnama twma, Isor si swnai rw hwnkhe, ada chut. Nini bwhwi de, ogo ang bwsa bwrwi nanai, bwsa chwla nanai hi swnama, nwng de swnama, je Isor homani si ble, gada gyan kwrwi. Nirok hai borok ni bagwi no Tripura o mwng hamya wngwi gada chutia. Nirok hai masa baino Tripura mwng chini dopha o bui bai mwnwijago. Rathindra Debbarma. Ang waile kaham kwrwng khe kokno kok phasi rwjakyawi ba yok phai phano ang baile tama singjak hai se. Phutani ang TSR khaiwi bwhwi mangnwi naha, ani bwsano ang buthal naha, bar nwng yoknai ba? Nwng bahai khe yoknai? Nwng bahai khe yoknai, mada chut! Nwng chuluma. Kana tongkhe de. Nwng tongthok phuru le nwng nwhwino khaina le musuk. Bwile bwsa maya ni si Isorno. Chwrai boro manai. Jan rowi naituk tong le. Nijeni thwino, nijeni bwsano, nwng khe bahai khe buthar makha. But nwng pusi maliya, ba nwng hajaya hinkhe. Are, kwbangma no bui sanai tong ble chwrai. Pusinai kwbangma tong ble. Roi roi di ta. Kya dikkat hai? Roi roi ma ble nwng. Kata. Nwng hai masa musu bai no chini Tripura ha o buini dopha mwnwi o. Kaisa nwng education gana. TSR ni dui tara thepa bo. Nwng pora gwnang se hinkhe. Nini mai no biyangni athuk khi phaikha. Mada chop. Omo ta he borokno, please, please, ani channel ni hoite, please khe chini Tiprasa rok jail doga door swklagwi toi phai lo hakor pholai di. Tiprasa twma wansa twma jotono jail lock up ni tokthaiwi soklai public twma maya tongba. O wall o se joto ni sai kiri kukjaknai public si, unpublic si, mamlai danger. Soklai bai sai, jail ni soklai kwthang no hakor khulai di. Mana chutno. Bwile bwsa maya ni si. Rang puisa, doctor thangwi khibiwi, mwtaino bwswk sa sawi, pun tano, misil kotor kotor tano, mera tano, hosini, sasini, mai chaya, obo kwrwi khe mwtaino sawi bwsa ma rwjadi hing tongo. Ma da chwng nwng kheno, ang TSR khaile ha, ang TSR, phimang nwi nai nwng pusi mai khe teltwi nwng oro hat phole ma. Mama hin nwng khe chajak liyang na? Buthara nangkha? Nini bwhwi chwla de bwrwi? Bwrwi mangnwi na hongo, chwla de bwrwi sadi, ang nono swng muchugo. Gada. So, Tiprasa o tei kwrwng kwrwng, tei officer kotor kotor tongo. Gada, mana chut. Please, ang jolemani no kok kuk charwmai yang ha. Kisa nakar bai di ano. No ano hono. Chini Tiprasa rok no kha khai phano. Omo belai ni khesra, khesra bai omo tai ingya hi phano ano hoi mano. Wansok nai bigre di takhu. Wansok nai bigre di. Buini bwsa sa ingya. Are, nijeni bwsa. Khud oro bising sorkarni khaki chungwi ba ain kanun sijak, buino rwmani ba bo se kanun sijak. Oro bising si nijeni bwsajwkno si buthar kha khe bo jaga sokha, bo jaga sokha o borok mwiso. Haini bagwi please jail tokhruwi naho. Musu chwng amo tai khaiba nango. Ma samung su chwng khaiba nango. Bar bar wngkuk ha chini Tripura ha o. Oklai phuru si Thaniel thwidrok kho. He? Oklai phuru si Thaniel toktharjagwi thwidrok kho ble, bwrwi malai man jaga. Bo tini khe bwsa. Bwrwi mamani hi buthar philang kha. Khana tamang phiru nai. Are sal thang de, salsa salnwi sal thang de, kebeng tongmo Tripura ha o ba. Bwrwi romphrejak philang kha. Oro toktharlai philang kha, nijeni bwsajwkno romphre philang kha, nijeni beteno romphre philang kha. Tiprasa ni tei tongmung kwrwi kha de. Chini Tripura o tei tongmung kwrwi kha de. Buini dopha o, please norok aswk siya khe 2-3 mas no guri naigra de buini country. Buini deso o no mas kaisa ba kainwi no buini deso o phai naibigradi. Hai khe norokni bwkha change wngnai. Omo ta hai gada insan ang jindagi nukya kho. Ang omo ta hai mada chutna ang je kha simani ba je swngcharo phaimani ang chwrai phangsini amani ogo chu phaiwi ang swngchar phaikha. Omo ta hai borok nukya kho chini Tiprasa o. Chini Tiprasa o omo ta hai ang tabok no first ani life o. Mada. Tei wansuk naibidi chini Tiprasa public o. Girja thangani hi, church thangani hi, ang ready, church thangani hi. Thangma, kintu thangnai church. Suri nai ang. Thangnai. Aswk, sorry. Nakar baidi. Ang kok sama rok belai no over phang wngjaknai nirok. Chaya pha tongnai ang. Jolewi kok ma sakha. Je khasimani, ba je swngcharo sokphaimani, ba swngcharo swk toi phaimani, chini Tiprasa o omono ang first simani. Tei twmai sasinai. Tei twmai sasinai. Wansuk naibagradi chini Tiprasa public rok. Do, ani kok chaya rok tongkhe, jottono ang chini Tiprasa rok nakar sano, map sano. Ba chamani tongla hwnkhe, ba comment box o swibani ta poklaidi. Twma wngjakbai nirok, bahai wansuk. Ang noni comment naising tongnai. Ba o video no har kona, har India kona mein ye video ko phailao, ye pahunchao.